Antigone de Jean Anouilh est une interprétation moderne de la tragédie grecque, où s'entremêlent fatalité, questions morales et opposition au pouvoir. Dès le prologue, le ton est donné avec la présentation des personnages et l'exposition de l'arrière-plan du drame. Le texte se distingue par un prologue inhabituel pour l'époque moderne, où un personnage incarne cette fonction, rompant avec la tradition du simple récit introductif. La scène d'ouverture, lugubre et présageant la mort, s'installe dans un décor sombre. Chaque personnage est introduit par son nom, sa fonction et ses relations familiales, établissant ainsi le cadre dramatique. On y retrouve Antigone, l'héroïne éponyme, qui porte le poids d'une fatalité tragique inéluctable, aux côtés de sa sœur Ismène, son fiancé Aimon, et leur oncle Créon. Une nourrice, la reine Eurydice, un page, un messager et des gardes complètent cette galerie de personnages. Ces derniers, par leur stupide témérité, apportent une touche de comédie à travers leur vulgaire manière d'être. Le prologue informe le spectateur des événements critiques qui ont précédé la situation actuelle, la rivalité mortelle entre Polynice et Étéocle, la prise de pouvoir par Créon et le décret interdisant l'enterrement du premier. Le texte introduit également une complicité avec le spectateur par l'usage de la deuxième personne du pluriel, établissant un lien direct et engageant. Ce prologue, en s'adressant ainsi au public, devient quasiment l'un des personnages. Dans cette pièce, certains personnages, tels que Créon ou Antigone, s'inscrivent dans la veine tragique, alors que d'autres, comme la nourrice et les gardes, relèvent de la comédie. La modernité de cette pièce réside en partie dans l'emploi de tels contrastes. Une fatalité qui ne manquera pas de s'accomplir, confirmant la nature tragique du destin d'Antigone. L'obscurité de la nuit commence à céder doucement sous les premiers rayons rosés de l'aube lorsqu'Antigone apparaît à l'entrée du palais, tenant ses souliers à la main pour ne pas faire de bruit. Elle s'arrête un instant, son regard se perdant dans la contemplation du ciel passant lentement de l'indigo profond au bleu clair. Soudain, une voix familière la tire de sa rêverie. C'est la nourrice, cette vieille dame au visage ridé par les ans et la sagesse, toujours aussi inquiète pour Antigone qu'elle considère comme sa propre fille. Antigone, d'où viens-tu à cette heure-ci, demande-t-elle, ses yeux plissés par le souci. Antigone, surprise, sourit en baissant les yeux. Oh, nourrice, commence-t-elle doucement, as-tu déjà vu comme la lumière de l'aube transforme le monde? Comme chaque feuille semble danser dans l'air frais, comme le chant des oiseaux s'élève. Elle parle avec une admiration sincère, espérant détourner les soupçons de la vieille femme. Mais la nourrice, tenace, secoue la tête. Ne change pas de sujet, ma petite. Que faisais-tu dehors à une heure si tardive? Ta place est ici, dans la sécurité des murs du palais, pas à l'extérieur, à vagabonder comme une âme perdue. Antigone esquive habilement sans rien dévoiler. N'est-ce pas merveilleux de sentir la terre vivre, de s'éveiller avant que la ville ne se réveille? C'est comme si tout était pur, neuf, loin des yeux juges des hommes. Elle espère que ces paroles suffiront à calmer les inquiétudes de la nourrice. Mais la vieille femme n'est pas dupe. Oh, Antigone, tu n'es qu'une menteuse, accuse doucement la nourrice, une de ces mauvaises filles qui sort pour rejoindre leur amoureux dans le noir. Antigone ne répond pas, maintenant le secret qui pèse lourd dans son cœur, elle n'est pas allée rencontrer un amoureux, mais pour donner une sépulture à son frère, Polynice, défiant ainsi les lois du roi. Au loin, le ciel continue de s'éclaircir, reflétant la beauté indomptée et sauvage dont Antigone parle, une beauté qu'elle chérit ardemment, qui reste inviolée par les limites des hommes et des règlements royaux. La nourrice reste préoccupée, non par de simples escapades nocturnes, mais par les enjeux qui dépassent son entendement, par le poids qui pèse sur les frêles épaules de sa protégée, Antigone.